1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 3. Hk'e te leh, nawˬ hui awˬ lawn ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ maˇ g'a kaˇ ve pa taw, hkanˍ maˇ g'a ve teˇ yanˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ Aˍhtenˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˉ tuˬ ngaˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Tiˆmoˉseˍ htaꞈ ngaˬ hui nawˬ hui geh peu laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ ve htawˇ, nawˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui nawˬ hui geh chehˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ taˍ ve hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ htawˇ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hkanˍ maˇ g'a ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e yonˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ tuˬ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ ngaˬ peu laˇ ve yoˬ. Beˬ shehˍ hpaˇ nawˬ hui htaꞈ beˬ yuˬ leh, ngaˬ hui kanˉ te hkeuꞈ ve teˇ hpaˍ hk'e leˇ hpehꞈ la puiˉ aˆ tehꞈ ngaˬ dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ Tiˆmoˉseˍ k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ mawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ ngaˬ hui htaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn kaꞈ yawˇ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a hkanˍ ve htawˇ, nawˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw dawˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ ve k'o, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, nawˬ hui yonˍ maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui geh ngaˬ hui laˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui pon yaꞈ k'aw gu taˍ laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ la tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ te laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve chaw hk'a peu-eˬ geh teˇ geh k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hui ve nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, yawˇ nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ yeˬ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ.